Yiwet tenna-yas i yemma-s: "A yemma, teẓriḍ, a lukan ad d-iruḥ weqjun ad t-aɣeɣ. Dayen, ɛyiɣ deg uraǧu." Dɣa tout d'un coup, sya. Dɣa tenna-yas yemma-s: "Ruḥ, ruḥ ad terseḍ lqecc-im, atan wwḍen-d inexḍaben tura kan." Iffeɣ Ḥmed ar ubalku, ad iqqim ad iẓer lxusuf u lkusuf, l'éclipse solaire. Anda akka ad iɛeddi yiṭij ad iɣum, anda akka ad iɛeddi wayyur ad iɣum yiṭij. Dɣa yeffeɣ ar ubalku, teffeɣ-d tǧaret-is, tenna-yas: "Axir a Ḥmed, acu tebɣiḍ akka ad teẓreḍ?" Yenna-yas: "Bɣiɣ ad ẓreɣ aggur." Dɣa tenna-yas tmeṭṭut-is: "Anta di l'hôpital 15 jours ayagi meskin. Lxusuf akked lkusuf." Ruḥ ad ffɣeɣ. Tenna-yi-d madame, tenna-yi-d: "Aḥeqqa, iḍelli isawel-iyi-d yiwen, yebɣa ad yetmesxer fell-i." Muqleɣ-as akkagi, nniɣ-as: "Ikan ad kem-iẓer, fell-i fa yetmesxer."